Բարի երեկո, սիրելի հեռուստադիտողներ, ըստ երեւոյթին, հայկական պետականութիւնը այս օրերուն կը գտնուի ճակատագրական խաչմերուկին եւ ընդհանրապէս, 2020 թուի 44-օրեայ պատերազմէն ետքը, դրութիւնը այնպէս եղած է, որ իւրաքանչիւր օր, իւրաքանչիւր ժամ ճակատագրական եղած է եւ ճիշդ է, որ այդպէս կ'ըմբռնենք, որովհետեւ եթէ այդպէս չըմբռնենք, կը նշանակէ մեր տնային պարտականութիւններու մէջը կը զլանանք եւ մենք մեզ անգործութեան մատնած կ'ըլլանք։ Ըստ երեւոյթին, այս օրերուն, երբ օգոստոս 8-ի այդ բարերար նախապայմանը, որ նախապայմանագիրը, որ ստորագրուեցաւ Ուաշինկթըն DC-ի մէջ, նախ եւ առաջ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներու եւ Հայաստանի Հանրապետութեան միջեւ եւ ապա եռակողմ նախապայմանագիրը խաղաղութեան համար Ադրբեջանի, Հայաստանի եւ Ամերիկայի միջեւ, մեր բոլորի առաջ կը դնէ այնպիսի կարեւոր մարտահրաւէր, որ մենք իրաւունք չունինք ձախողելու, իրաւունք չունինք երկմտելու, այլ պէտք է խրոխտ քայլերով առաջ երթանք, որովհետեւ այլընտրանքը կ'ունենանք այն ինչ որ ունեցանք կեղծ անկախութեան հովանիի ներքոյ, սկսած 1991-էն մինչեւ 44-օրեայ։ Ըստ երեւոյթին 44-օրեայ պատերազմը զարթնումի, ըսենք, առիթ եղաւ, մենք ունեցանք բազմաթիւ վնասներ, բայց նաեւ, ինչպէս որ հին հայկական ասացուածքը կ'ըսէ, վնասին որտեղէն որ դառնաս շահ է, ուրեմն կեղծ անկախութենէն սթափ ոտքի կանգնած ենք եւ պայքար կը մղենք, որ րոպէ առաջ Հայաստանի Հանրապետութիւնը դնենք, բոլորս ալ հաւաքաբար դնենք ճիշդ ուղիի վրայ եւ ամենէ կարեւորը՝ ձերբազատուինք ներքին թշնամիներէ։ Եթէ մենք իրերը չգոցենք իրենց անուններով, եթէ մենք ունենալով դաւաճաններ եւ զանոնք չկոչենք որպէս ներքին թշնամի, ուրեմն լուծում չենք կարող առաջացնել։ Լաւ է, ճիշդ է, որպէս քրիստոնեայ հաւատացեալներ պէտք է ներող ըլլանք։ Այո, ներող կ'ըլլանք, բայց պէտք չէ որ նոյն սխալը կրկնուենք։ Ինչպէս որ անգլերէն կ'ըսեն, "Fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me"։ Ուրեմն, մէկ անգամ ինձ խաբողին ամօթ կ'ըսենք, բայց երկրորդ անգամ խաբուելու պարագային ամօթ ինձ։ Ուրեմն հիմա ժամանակը հասած է, որ կտրականապէս ներքին թշնամիները ընդհանրապէս չէզոքացուին որպէս գործօններ, եւ ներքաղաքական կեանքէ ներս եւ ներեկեղեցական կեանքէ ներս։ 2026-ի ընտրութիւնները պէտք է ամէն գնով վերածել այդ պատմական անկիւնադարձային զարգացումին կամ ձեռքբերումին, որով մենք կը կարողանանք հաւաքաբար հանգստեան կոչել չակերտեալ, հանգստեան կոչել հինգերորդ շարասիւնը, գլխաւորութեամբ Ռոբերտ Քոչարեանին, Տաշիր Սամօ Սամուէլ Կարապետեանին, Գարեգին Բ. Կտրիճ Ներսէսեանին եւ իրենց թուլաներուն եւ յատկապէս ՀՀШ-ական Օսմանա-Սովետական Դաշնակցութեան, որովհետեւ ըստ երեւոյթին Դաշնակցութեան այսօրուայ ղեկավարութիւնը, բիւրոյական ղեկավարութիւնը ճիշդ հակապատկերն է 1960-ական, 70-ական, 80-ական Դաշնակցութեան ղեկավարութեան, երբ այն ժամանակուայ ղեկավարութիւնը նուիրեալ աշխատանք կը տանէր սփիւռքեան իրականութենէն ներս ամրոցներ կերտելու համար յօգուտ հայապահպանութեան սուրբ գործին։ Սակայն ըստ երեւոյթին Իշխան Սաղաթէլեանները եւ Արծուիկ Մինասեանները եւ նոյնպէս եւ այլոք ըստ երեւոյթին առեւանգած են Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութիւնը եւ զայն գործիքի վերածած են հինգերորդ շարասեան ձեռքին եւ ինչպէս եւ ռուսական կայսրութեան նկրտումներ ցուցաբերող Պուտինեան Ռուսաստանի հակահայկական, հայկական պետականութեան դէմ գործիքի վերածուած են, ուրեմն պէտք է րոպէ առաջ ձերբազատուի այս կազմակերպութիւնը իր սխալ ղեկավարութենէն։ Ուրեմն, մեր զրոյցը շարունակելու համար միասին դիտենք այս տեսանիւթը, պրոֆեսոր, պատմաբան, Պաշտպան Հայրենեաց հիմնադրամի ղեկավար եւ քաղաքական մեկնաբան Գագիկ Սաֆարեանի, եւ շարունակենք մեր զրոյցը։ Մենք պիտի հետեւողականօրէն կանգնենք մեր պետականութեան կողքը։ Շնորհակալ։ Խօսքը վերաբերում է նաեւ կառավարությանը։ Խօսքը վերաբերում է նաեւ, մենք պէտք է եկեղեցին անմիջապէս մաքրենք անբարոյ, շնաբարոյ այն մարդկանց, եպիսկոպոսներին, շատ-շատերին, Կտրիչ Ներսիսյանով սկսած, որոնք բուն են դրել, ուրեմն, Մայր Աթոռում, խորանում։ Նրանք չգիտեն խորանը ինչ է։ Նրանք խորանի նշանակությունը չգիտեն։ Մեր պետությունը պիտի կայանայ։ Ես ուզում եմ իմանամ էլ առհասարակ, ինչպես կարելի է մեր երկրի այսօրվա իրավիճակը առհասարակ համեմատել նախորդ տարիների հետ, մինչև 2018 թիվը։ Դրա համար եմ ասում, Երրորդ հանրապետության էջը փակված է, դրա համար եմ ասում, Կտրիչ Սարդարյանի մուտքը, Ներսիսյանի։ Հա, Կտրիչ Ներսիսյան, ներողություն եմ խնդրում, Կտրիչ Ներսիսյանի մուտքը Մայր Աթոռ պիտի օր առաջ, րոպե օր առաջ արգելել, դավաճանական, ուրեմն, խմբակցությունների եւ հինգերորդ շարասյան այն ներկայացուցիչների, որոնք ակնհայտ կերպով մտած են օտարերկրյա երկրների գործակալական ցանցերի մեջ եւ օր առաջ քննվեր են կենում միայն ու միայն Հայաստանի պետականությունը կործանված տեսնելով, այո, նրանց տեղը ածի մեկուսարաններն են։ Եթե չհերիքեն, միգուցե, չգիտեմ, ինչպես են ասում, Չոբանքարա են ասում, կամ Աբովյանի կանանց գաղութ են ասում, եւ այլ, եւ այլ։ Միանգամայն համախոհ եմ պարոն Սաֆարյանի հետ, այո, Չոբանքարայի փոխարէն նաեւ ես կ'առաջարկէի քարանթինա։ Իսկ եթէ քարանթինան չհերիքէ, երեւի 99 տարուայ վարձակալութեամբ տարածքաշրջան կարելի է վերցնել Ռուսաստանի այն անապատային շրջաններէն ներս, որտեղ մենք կը կառուցենք քարանթինա քաղաքը եւ այս հինգերորդ շարասյան ղեկավարները եւ իրենց բոլոր հետեւորդները թուլաներով եւ նոյնիսկ իրենց օգտին քուէարկելու պատրաստ եղող դաւաճան քաղաքացիները, որոնք պատրաստ են իրենց քուէները վաճառելու, բոլորն ալ ուղարկենք դէպի քարանթինա։ Քարանթինա, որպէսզի հայկական պետականութիւնը իր իսկական ճանապարհը բռնէ, որովհետեւ մենք ժամանակ չունինք այս ներքին խամաճիկներով զբաղուելու եւ մեր թանկագին ռեսուրսները վատնելու, որովհետեւ ժամանակը եկած է, որ Հայաստանը մէկ անգամ ընդմիշտ ձերբազատուի եւ դէպի նոր խոստումնալից վարդահեղեղ արշալոյսի առաջնորդող հորիզոններ ուղղուի։ Պիտի առաջարկէի, որ իմ զրուցակից յայտնի հրապարակախօս Ոսկան Մխիթարեանը մեզի ներկայացնէ իր տեսութիւնները, թէ Գարեգին Բ-ի հովանաւորութեան ներքոյ ինչպիսի յանցագործութիւններ իրականացած են, մարդասպանութիւններ, փողի լուացում եւ բազմաթիւ քրէական նեղուածութիւն տիրած է մինչեւ այսօր, վերջին 25 տարուայ ընթացքին, թէ ինչպէս կարելի է այս մթնոլորտի մէջ շարունակել, թէ ժամանակը արդէն հասած է, որ կտրուկ քայլերու դիմէ մեր ժողովուրդը, թէ ինչ ձեւով Գարեգին Բ-ն ազատէ վեհարանը եւ Մայր Աթոռը փրկուի։ Պարոն Մխիթարեան, հրամեցէք։ Պարոն Չափարեան, մենք այստեղ դատաւոր չենք եւ որեւէ անձի մը պաշտպանութեան վարկածը չէ, որ յառաջ պիտի բերենք։ Կարեւորը այն է, որ այսօր հայ եկեղեցին, Մայր Աթոռը կը գործէ ստալինեան ոճով։ Եւ այդ ոճին ներքեւ կատարուած են զանազան կանոնագրային խախտումներ, որոնց մասին շատ յաճախ կը խօսինք եւ կը գրենք։ Այս եկեղեցին միայն կրնայ փրկուիլ, երբ որ օրէնքի գերակայութիւն կայ։ Այս պարագային ժողովրդավարութիւն, այլ խօսքով, որովհետեւ եկեղեցին նոյն ինքն ժողովուրդն է։ Հետեւաբար կարելի չէ, որ Գարեգին Կաթողիկոս իր ստալինեան ոճով եկեղեցին ղեկավարէ։ Ահաւասիկ 20 տարիներու ընթացքին հոս հասանք։ Այս բոլորի ընթացքին կանոնագրային խախտումները շատ են, կարելի է թուել զանոնք, բայց նաեւ նոյն ատեն կատարուեցան կանոնագրային խախտումէն անդին սպանութիւններ։ Մինչեւ այսօր տակաւին չենք իմացած, թէ Պոզապալեան արքեպիսկոպոսին վեհարանի մէջ գլխուն զարնող երիտասարդը դատապարտուեցաւ օրէնքի առջեւ, թէ ազատ կը շրջագայի։ Այդ երիտասարդին համար ըսուեցաւ, որ արքեպիսկոպոսի մը եղբօր որդին է, մինչդեռ ամէն մարդ գիտէ, որ արքեպիսկոպոսին որդին է։ Ատի մէկ կողմ թողենք։ Հարցը հոն է, որ այդ երիտասարդը ինչու չդատապարտուեցաւ։ Շատ յստակ էր, մօտիկ աղբիւրէ մենք գիտենք, որ երբ որ Գարեգին Կաթողիկոս Ներսէս Պոզապալեան արքեպիսկոպոսին, որ կաթողիկոսական թեկնածու էր այդ օրերուն, աթոռը գրաւելէն ետք, բռնագրաւելէն ետք, Գարեգին Կաթողիկոս իրեն ըսած էր, որ վալիզներդ առ, գնա Երեւան, քրոջդ քով ապրիր։ Եւ երբ որ Պոզապալեան արքեպիսկոպոս Գարեգին Կաթողիկոսին ըսած էր, որ ասիկա իմ ալ տունս է, պէտք չունիմ ուրիշ տեղ երթալու, այդ դէպքը դիտումնաւոր կերպով կատարուեցաւ։ Մի կասկածիք ատոր, բայց ինչու այս բոլորը երեւան չի գան։ Եթէ ուրիշ սպանութիւններու մասին կը խօսինք, ահաւասիկ սպանութիւն, բարձրաստիճան արքեպիսկոպոս մը սպաննուեցաւ։ Խեղճ արքեպիսկոպոսը կոմայի գնաց, չարթնցաւ եւ մեռաւ։ Ոչ մէկ ձայն, ոչ մէկ լուրջ հաղորդագրութիւն։ Երկրորդ մահ մը, Գրիգորիս արքեպիսկոպոս Ուքրանիոյ մէջ մերկ գտնուեցաւ պանդոկի մը մէջ։ Ոչ մէկ խօսք Մայր Աթոռի կողմէ։ Հասարակ տէրտէր չէ, արքեպիսկոպոս մըն է։ Նոյնիսկ եթէ քահանայ ըլլար, պէտք է խօսուէր այս մասին։ Ինչո՞ւ չկան այս հարցերը դատարան, ինչո՞ւ չբացուին այս բոլորը։ Երրորդը Արսէն արքեպիսկոպոս, ինչպէ՞ս կրնայ ըլլալ, որ այդ բուժքոյրը առաւօտեան ժամը 6-ին գայ իր տունը եւ սրսկէ արքեպիսկոպոսը, ըսելով, որ հիւանդանոցէն ինծի ղրկեցին, անոր վրայ անհետացաւ Արսէն արքեպիսկոպոս։ Աչքերը փակեց եւ բացաւ յաւիտենականին։ Այս բոլորը հրապարակ պէտք է գան, սիրելիներ։ Այս բոլորը չեն գար, որովհետեւ ստալինեան ոճով կը ղեկավարէ եկեղեցին։ Բայց ո՞վ պիտի ընէ ասիկա։ Եթէ պետութիւնը միջամտէ, այս անգամ պիտի ըսեմ, որ պետութիւնը, անկախ հաստատութիւնը պէտք չէ միջամտէ։ Հետեւաբար, սիրելիներ, դուք պիտի միջամտէք, ես ու դուն այս ուղղութեամբ աշխատանք պիտի տանենք, մեր ձայնը պիտի բարձրացնենք եւ պահանջենք, որ անպայման եկեղեցականներ պարտին, եթէ չպարտին, դուք պիտի պարտաւորեցնէք, ստիպէք, որ ժողով տեղի ունենայ։ Այս բոլորը բացի որ աշխարհական դատարաններէ ներս քննուին, նաեւ քննուին այլ իրողութիւններ։ 140 եկեղեցականներ, արքեպիսկոպոսէն մինչեւ սարկաւագ, հեռացուած են անօրէն կերպով, տակաւին անոնց լաւագոյններէն Գարեգին վարդապետ վերջերս շատ գեղեցիկ հարցազրոյց մը ունեցաւ Պետրոսին հետ։ Եւ այդտեղ յստակօրէն, ասի այն վարդապետն էր, իր դոկտորան պաշտպանած էր Գերմանիոյ մէջ եւ այսօր կը գործէ, բարեբախտաբար վերադարձած մայր հայրենիք, յստակօրէն իր նամակի մէջ, հրաժարականի մէջ ըսած էր, որուն օրինակը ես ժամանակին անձնապէս ունեցած էի։ Վեհափառ Տէր, դուք բան մը չէք շինած, դուք ամէն ինչ քանդած էք։ Այո, վեհափառ հայր, դուք ամէն ինչ քանդած էք։ Հոգեւոր աշխարհը քանդած էք, մանկլաւիկներ միայն հաւաքած էք չորս կողմը։ Հետեւաբար, եթէ պետութիւնը որեւէ ձեւով քայլ պիտի չառնէ այս ուղղութեամբ, Մենք, սիրելիներ, ժողովուրդը դուք, եկեղեցին դուք էք, եւ ոչ այդ սքեմին տակ պահուըտած վաճառականները։ Դուք ոտքի պիտի ելլէք եւ պարտադրէք, որ ազգային եկեղեցական ժողով ըլլայ, արքեպիսկոպոսներ, վարդապետներ արթննան իրենց թմբիրէն եւ փրկեն եկեղեցին։ Եկեղեցին ճահիճի մէջ է այսօր, իր առաքելութեան մէջ չէ, շեղած է։ Չենք կրնար ըսել ինծի ինչ, եկեղեցին այսպէս եկած է, այսպէս կ'երթայ։ Ընդհակառակը, բոլորս ձեռք ձեռքի պիտի տանք, ոտքի պիտի ելլենք, պիտի պահանջենք։ Եթէ չկարենանք համախմբուած ուժերով, այդ պարագային նաեւ պիտի խնդրենք դատական իշխանութենէն, որ այդ բոլորը կատարուած է Գարեգինի եւ Մայրի մանկլաւիկներու կողմէ, երեւան հանուին եւ դատապարտուին, որուն հետեւանք ըլլայ նաեւ իր հեռացումը Մայր Աթոռէն։ Պէտք է փրկել եկեղեցին այս փերեզակներէն։ Հոգեւոր ոչինչ կայ իրենց մօտ։ Մոռցէք իրենց անձնական ցոփ կեանքը։ Մեզ կը մտահոգէ եկեղեցւոյ առաքելութիւնը։ Չկայ հոգեւոր առաքելութիւն։ Դուք, սիրելիներ, որպէս եկեղեցի, դուք պիտի պարտադրէք եւ կրկնակի պիտի պարտադրէք, որ անպայման Մայր Աթոռը վերանորոգուի իր ներքին ապաշխարութեամբ, ժողով կատարուի եւ հեռանայ այդ աթոռէն, գայ արժանաւոր մէկը, որ փրկէ եկեղեցին եւ այս եկեղեցին անգամ մը եւս մտնէ իր հոգեւոր հունին մէջ, իր հոգեւոր առաքելութեան մէջ, որովհետեւ մեր եկեղեցին, մեր ժողովուրդը պապակը ունի հոգեւորականութեան։ Վերջերս Հայաստան գտնուեցայ եւ այդ ժամանակ առանձին հանդիպումներ որ կ'ունենայի, հանդիպումներէն մէկին ընթացքին իրազեկուեցայ այն ծանր ամբաստանութիւններու շարքի մասին, որ կը վերաբերի Կտրիճ Ներսէսեանին, եւ այդ ամբաստանութիւնները շատ լուրջ ամբաստանութիւններ էին, ուղղուած Գարեգին Բ. Կտրիճ Ներսէսեանին եւ իր կլանին, իր մաֆիային։ Ըստ երեւոյթին, ըստ այդ արժանաւոր աղբիւրին, անշուշտ ես չեմ, ասենք, իմ հաւանութիւնը տալ որպէս փաստ, այլ այս ամբաստանութիւնները կը ներկայացնեմ Հայաստանի օրինապահ մարմիններուն, որպէսզի իրենք իրենց հետաքննութիւնը կազմակերպեն, իրականացնեն։ Եւ պարոն Մխիթարեանին նշած սպանութիւններուն հետ կապուած հետաքննութիւններուն հետ միասին առաջ տանին, որպէսզի ջուրին երես բերուին այն փաստերը վերջնականապէս եւ Գարեգին Բ-ն այլեւս պաշտօնապէս ճանչցուի իր քաղաքացիական անունով, Կտրիճ Ներսէսեան անունով, եւ որպէս քաղաքացի օրէնքի առաջ կանգնի եւ պատասխանատուութեան ենթարկուի բոլոր փաստերու առկայութեամբ։ Ուրեմն, ըստ այդ արժանաւոր աղբիւրին, Գարեգին Երկրորդ երջանկայիշատակ կաթողիկոսի հիւանդութեան արագացման մէջը, որ իբրեւ թէ արեան ճնշումը կամ շաքարախտը եւ նոյնիսկ լեզուն կտրելը, այդ բոլորի մէջը Գարեգին Բ կոչեցեալը, Կտրիճ Ներսէսեանը, ուղղակի ամբաստանութեան ներքոյ կը գտնուի, որ ինքը ձեռնարկած է երջանկայիշատակ Գարեգին Առաջին Սարգսեանի վաղաժամ հիւանդութիւնը եւ արհեստական ճանապարհներով հիւանդութեան միջոցաւ սպանութիւնը։ Ուրեմն ես կ'առաջարկեմ, որ իրաւապահ մարմինները, Հայաստանի իրաւապահ մարմինները անմիջապէս հետաքննութիւն բանան եւ Կտրիճ Ներսէսեանին դատարան կանչեն, որովհետեւ ժամանակը արդէն անցած է, մենք պէտք է լուրջ կերպով մեր իրաւունքները պաշտպանենք։ Այո, որոշ ժամանակ առաջ, երբ վարչապետ Փաշինեան յայտարարեց, որ պէտք է Գարեգին Բ-ն աթոռազուրկ դառնայ, համաձայն եմ, սակայն այն ժամանակ ես եղայ առաջին բարձրաձայնողներէն մէկը, չըսելու համար առաջինը, որ առաջարկեցի, որ երկրի վարչապետը ոչ թէ որպէս վարչապետ, այլ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ հետեւորդ իրաւունք ունի իր իրաւունքը եւ մեր նման հաւատացեալներու իրաւունքը հետապնդելու եւ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին սրբազարդելու։ Բայց մինչ այդ մենք պէտք է աչալուրջ կերպով հետեւինք մեր իրաւունքներուն, հետեւողական կերպով եւ պահանջենք իրաւապահ մարմիններէն, որ հետաքննութիւն իրականացնեն։ Որոշ ժամանակ առաջ, վստահ եմ, որ շատերս իրազեկուած ենք, երբ որ մանկաբուծութեան խնդիր մը պայթեցաւ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներու մէջ, սկիզբը շատերը ըսին, տեսէք, հայ կաթողիկէ բարձրաստիճան, ասենք, կղերականները, որ ամբաստանութեան թիրախ էին, շատերը ըսին, որ ամերիկեան կառավարութիւնը իրաւունք չունի միջամուխ ըլլալու եկեղեցական խնդիրներէ ներս, բայց ի վերջոյ ամերիկեան պետութիւնը իր պարտականութիւնը գործադրեց եւ կաթողիկէ եկեղեցւոյ բարձրաստիճան կամ միջին խաւի կղերականներուն արդարութեան կանչեց։ Հիմա ժամանակը հասած է, որ հայկական պետականութիւնը ընդամէնը իր պարտականութիւնը իրականացնէ եւ 2 ամիս, 3 ամիս, 4 ամիս, 5 ամիս ետքը մեզի չըսեն, որ Ռուսաստանի կամ Փութինեան Ռուսաստանի ճնշման տակ չեն կարողանում ընել։ Եթէ այդ է իրականութիւնը, ուրեմն չորրորդ հանրապետութիւն յայտարարելու իրաւունք չունինք դեռ եւս։ Ճիշդ է, վերջերս շատ արդարացի է, որ երրորդ հանրապետութիւն յայտարարուի 1991-ին վերանկախացած Հայաստանի Հանրապետութիւնը եւ երրորդ հանրապետութեան աւարտը հռչակուի, ըսենք, խորհրդանշական թուական մը եւ սկսուի չորրորդ հանրապետութիւնը։ Սակայն եթէ այս յանցագործութիւնները ջուրին երես չբերուին եւ օրէնքի ամենապարզ տրամադրութիւններէն ելլելով կտրուկ կերպով արդարութիւնը չներկայացուի եւ չգործադրուի, ապա ուրեմն մենք բարոյական իրաւունք չենք ունենար յայտարարելու չորրորդ հանրապետութեան սկիզբը։ Ես կողմ եմ չորրորդ հանրապետութեան հռչակման, բայց եթէ նոյն ստրկամտութեամբ, նոյն թուլութեամբ եթէ պիտի շարունակենք, այն ժամանակը մենք իրաւազրկուած պէտք է հռչակենք մենք մեզի եւ շարունակենք կիսաստրուկ ներկայ երրորդ հանրապետութեան լուծին տակ մեր ուղին շարունակել։ Ուրեմն հիմա որպէս երկրորդ գործնական քայլ, Պոլոժենիա ըսուած այդ ռուսական, ցարական Ռուսաստանի օրերէն սկսած, սովետական Ռուսաստանի ժամանակ շարունակուած եւ հիմա Փութինեան Ռուսաստանի օրով Կտրիճ Ներսէսեանի միջոցաւ 1999-ի տխրահռչակ հոկտեմբեր 27-ի օրը, երբ այն առեւանգեց Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինը վերականգնելու Պոլոժենիան, այսինքն ռուսական բռնազաւթումը Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ, ապա ուրեմն մենք բարոյական պարտականութիւն ունենք, որ Պոլոժենիան ընդհանրապէս վերացնենք։ Եւ որպէս ճանապարհային քարտէս, առաջադրանքը հետեւեալն է, որ ամբողջ նախկին Սովետի տարածքին, անշուշտ հասկանալի պատճառներով, բացի Փութինեան Ռուսաստանէն, բայց միւս բոլոր շրջանները, սկսելով Հայաստանի Հանրապետութենէն, մինչեւ Ուքրանիա, մինչեւ Մոլդովա, Բալթեան երկիրներ, բոլոր այդ թեմերը, որտեղ Ամենայն Հայոց Հայրապետութեան Սուրբ Աթոռը զբաղեցնող օրուան կաթողիկոսը անձամբ կը նշանակէ այնտեղի թեմակալ առաջնորդին եւ անձամբ կը նշանակէ պատգամաւորներուն, այդ գործելաձեւը պէտք է վերջ գտնայ եւ ազատ աշխարհի մէջ գործող թեմերու նման գործեն բոլոր Հայաստանի թեմերը, Ուքրանիայի թեմը եւ այլ հնարաւոր, ըսենք, հնարաւորութիւն ընձեռող նախկին Սովետի տարածքի թեմերը, որպէսզի ժողովուրդը ինքը ընտրէ իր պատգամաւորներուն եւ մենք ունենանք ազգընտիր թեմակալ առաջնորդ, ազգընտիր պատգամաւորներ, եւ այն ժամանակը մենք զուգահեռ որպէս աշխատանք կրնանք կը կարողանանք դիմել մասսայական ցոյցի եւ երթալ եւ պահանջել եւ գործադրել, ինչու չէ, գործադրել բոլոր ազգընտիր պատգամաւորներու կամքը Հայաստանի եւ նախկին Սովետի տարածքէն, եւ անոնց կը միանան սփիւռքեան տարբեր թեմերէ ազգընտիր, իրական ազգընտիր պատգամաւորներ, որոնք ոչ թէ հիմակուայ Արեւմտեան թեմի մէջ, օրինակի համար, Գարեգին Երկրորդի, Յովնան Տէրտէրեան արքեպիսկոպոսի եւ Մոսկուայի Եզրասի կողմէ իր տիրապետութեան տակ առնուած է Արեւմտեան թեմը, սովետական դարձած է, նոյնը Արեւելեան թեմը, նոյնը Գանատայի թեմը, ուրեմն այս բոլոր թեմերը իհարկէ պիտի չուզեն մասնակից ըլլալ ազգընտիր պատգամաւորներու ընտրութեան, ապա ուրեմն նոյն ձեւի այս առեւանգուած թեմերու ժողովուրդը, միանալով հայրենի ժողովուրդին, պիտի ունենանք մենք այն ժամանակը ազգընտիր պատգամաւորներու մարմին մը եւ ոչ թէ նշանակուած օրուան կաթողիկոսի կողմէ, եւ այն ժամանակը մենք բարոյական իրաւունքը պիտի ունենանք ամէն կերպ առաջ տանելու ազգային եկեղեցական ընդհանուր ժողովի բարձր նպատակը, եւ այն ժամանակը մենք պիտի կարողանանք օրէնքի ճանապարհով աթոռազուրկ դարձնել Գարեգին Երկրորդին, եւ այն ժամանակ պիտի ըլլայ ինքը ըստ երեւոյթին 15-րդ կամ 16-րդ աթոռազուրկ կաթողիկոսը։ Սիրելիներ, ժամանակը հասած է, ինչպէս մենք բոլորս կը փափաքինք մեր տուները մաքուր պահել, այս ալ մեր հոգեւոր տունն է։ Հետեւաբար ժամանակը հասած է, որ նոյն բծախնդրութեամբ մաքրենք մեր եկեղեցին եւ այդտեղ տեսնենք այնպիսի եկեղեցականներ, որոնք կը հաւատան իրենց առաքելութեան եւ նուիրուած են հոգեւոր ծառայութեան, ի փառս Աստուծոյ։